18 mayısta biz sürgünlikte qalğan bizim doğmuşlarnı hatırlaymız, dualar oquymız, çeşit türlü aktsiyalar teşkil etemiz, olarda iştirak etemiz. Amma men öyle bir tüşünem, hatırlağandan ğayrı, eñ büyük maqsadımız biz halqımızğa Vatanımıznı qaytarmaq borclumız. Ve şunı, şuña yetişmek içün er kün kiçkene adım olsa da, onı yapmaq borclumız. Eñ azdan evde balalarınen öz ara ana tilinde laf etmek, camilerge qatnamaq, bizim milliy areketimizge qol tutmaq, çeşit türlü medeniy merasimlerge, tasil merasimlerge Az olsa da para tutmaq. Elbette, şimdiki zamanında bu devletten bayağı bizim semetdeşlerimiz basqı aldında turalar, türmelerde oturalar, qırslanılğan. Olarnı qaytarmaq içün, qorantalarda olar da qoşulsunlar dep, olarnıñ balalarına yardım etmek içün tamam bugünki Ramadan ayında fıtır sadaqalarını da toplap, büyük bir savap qazanmaq mümkündir. Onıñ içün 18 mayıs bizler içün, halqımız içün, er bir qırımtatar içün tek hatıra künü degil de, areket künü olmaq kerektir. Ve tek 18 mayıs degil de, yılda Er kün fikirde, tilde, arekette böyle kün olmaq kerektir. Men er kesni çağıram, kim evde oturıp, ne yapmalımız, böyle büyük, küçlü devlet qarşına ne yapacamız, nasıl küreşecemiz tüşüngen adamlarğa aytayıq, er kes siziñ qoluñızda, er kes, er şey siziñ küçüñizde. Eñ azdan, keliñiz, bu künleri öz ana tilinde laf eteyik. Kim istese, mına, dağlarğa barsın, kim istese, bir-birine körüşsin. Daa sürgünlikten qaytqan, sağ qalğan bizim qartlarımız bar, olarnı ziyaret etiñiz. Olarğa qolların öpip, Olardan beraber laf etip, olarğa hoş duyğular bağışlañız. Ve olarğa eñ büyük ümüt körsetmek kerekmiz, olar nafle Vatanğa qaytmadılar, olar nafle bizni mında qaytarmadılar. Olarğa ümüt bağışlamaq kerekmiz, bu Vatanımızda er daim ana tilimiz yañğıracaq ve bizim kök bayrağımız yelpirecektir. Bugün on sekizinci mayısnıñ arfesinde biz Çatırdağnıñ töpesine köterildik, şaitlerimizni añmaq içün. Şimdiki zamanda bu qanunsız ükümet tarafından milletimizge qarşı kene de basqın, cezalav, yani repressiyalar keçirile. Milletimiz asırlar boyunca buña küreş etmek mecburdır. Sürgünlikten soñ sovet rejimine qarşı bizim milliy areketimiz meydanğa çıqa. Halqımıznıñ areketimizniñ küreşi neticesinde biz Vetanğa qayttıq. Şimdiki rejim sovet rejiminden de beterdir, çünki bizim tilimizni, adetlerimizni, tamır halq olğanımıznı yoq etmek içün öyle bir gibrid formanı ala ve insafsız formanı ala. Onıñ içün milliy areketniñ müimligi pek büyüktir. Bizim küreşimiz barışıqtır ve devam etmektedir. Dostlar, Allağa şükür, bu künü de Adetlerimiz kesilmesin dep, biz Çatırdağa münip keldik. Azırledik, dua şimdi oqucamız. Bu episi, elbette, 18 mayıs aqqında sürgün künge içün biz hatıraymız, hatıraymız ve başqalarğa da hatırlamağa isteyik, nasıl bizim millet çekiştiler. Qaç çoq bizim insan bu dünyadan yoq olıp kettiler, çekişip, amma menimce 18 mayıs o quru hatıra künü tügül. Bizge kerek añlamağa, bu 18 mayıs eñ tepesi, eñ qaranğı künler bizim milletimizge. Amma bu küreş endi 240 yıl devamında keçe. Bu küreşniñ devamı yaşaycamız bu dünyada yoqsa yoq. Bu Qırımda tamır millet olacaq yoqsa yoq. Onıñ içün bizge şu küreşni kerek devam etmege, nasıl bir küçük adım, bir çare kiçkene olsa da, onı yapmağa, bizim milletimizni saqlamağa ve östürtmege küçlügimizni toplamağa. Bugün biz 22 biñ adım keçtik mında, o da bir örnek kibi, bu da küreş. Özümizni tutıp, sabır etip, mında mındıq, Allağa şükür. Endi El-Fatiha. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu, iyyake nestaîn. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezine elhamde aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Bütün sürgünlikte qalğan insanlar, insanlarımızğa, qırımtatarlarğa Allah El-Fatiha bağışladıq. Ruhuna Alla rahmet eylesin. Amin ya Rabbi. Alla qabul etsin.